Вӗсем халӑх шухӑшне йӗркелеҫҫӗ, пӗрлешӳ тавар брендне аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах пиар-ӑстаҫӑсем ҫинчен. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫулсеренех вӗсем утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министерствинче тӳрӗ эфир иртрӗ. Пиар ӗҫченӗсен кунне Раҫҫейре 2003-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява Чӑваш Ен те хутшӑнать. Пирӗн регионта та ҫак професси ҫыннисен клубӗ пур. Вӑл йӗркеленнӗ чухне унта 30 специалист пулнӑ пулсан, халӗ вара ҫак пӗрлӗх 185 ӑстана пӗр ытама пухать. Тӳрӗ эфирта пиар-клубӑн аталанӑвне те, ҫак специальноҫра вӑй хуракансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Анна Иванова хӑй тӗслӗхӗпе пресс-секретарь тата пиар-хастарӗн ӗҫӗн кӑсӑклӑ енӗсене каласа пачӗ. Чылай ҫын пиар-ӑстаҫӑ пысӑк хуласенче ҫеҫ ӗҫлеме пултарать тесе шухӑшлать. Анчах ку тӗрӗс мар. Чӑваш Енри пиар-клубӑн тата пресс-секретарьсен ертӳҫи Наталия Альгешкина палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра та имидж, бренд аталанӑвӗ енӗпе ӗҫлекенсен кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫавӑнпа та тӑван регион ырлӑхӗшӗн тӑрӑшас текенсемшӗн пур алӑк та уҫӑ. Ӑнӑҫлӑ проектсене ҫутатас тесен массӑллӑ информаци хатӗрӗсене укҫа тӳлемелле-и, начар хыпар илсе ҫӳрекен хура пиарпа мӗнле кӗрешмелле? Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтӑва спикерсем мӗнле хуравланине ВКонтакте социаллӑ ушкӑнри Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин ушкӑнне кӗрсе пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.